Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 20 Avril. Nou konmans avek bann gran tit sa bilten. En group travayer, etidyan dan medya i pli byen konpran rol Komisyon Drwa Imen e Ombudsman dan promouvwar drwa imen atraver en latelye organize avek lasistans Linyon Eropeen. Reprezantan plizyer lazans in asiste en latelye lo plan lamenazman teritwar lamarin Sesel ki ekspekte vin an plas lannen prosenn. Bann travayer prizon in aprann bann teknik ki mannyer pour defann zot lekor. Annou vwar bann detay sa bilten aprezan. Zournalis, travayer e etidyan medya in ganny plis lenformasyon lo size drwa imen ki pou ed zot pli byen raport lo sa size la ki zot in partisip dan en latelye. Se Komisyon Drwa Imen ki'n organiz sa latelye ansanm avek Lofis Ombudsman, Komisyon Lenformasyon e Komisyon Medya Sesel, e osi avek lasistans Linyon Eropeen. Bann prezantasyon e diskisyon in fer resorti ki zournalis i bezwen pli proaktiv pour detekte, fer lanket e raport lo bann size ki promouvwar ou abes drwa imen. Menm si partisipasyon medya ti pov, kot latelye lo drwa imen ki ti fer kot lotel Savoy, pour bann ki ti la, ti en loportinite pour konn en pe plis lo rol e responsabilite ki Konstitisyon in donn serten lenstitisyon pour promouvwar e defann drwa imen. Sa i enkli Komisyon Drwa Imen e Lofis Ombudsman, ki'n organiz sa latelye spesyalman pour bann manm medya ki annan en rol osi enportan pour endik popilasyon lo zot drwa. The diverse backgrounds, capacities and experiences present today illustrate that in today's world, media cannot and should not be restricted to simplistic and timid journalism of the days gone by, because today, media persons are more than just journalists and reporters. They have the power and the ability to speak truth to power and to hold those in power accountable. Pandan lanmwatye lazournen, bann partisipan ti swiv bann prezantasyon e apre enterakte avek bann prezantater lo size rann kont, bonn gouvernans e latransparans. Bann lezot partisipan ti enkli travayer Komisyon Medya e Komisyon Akse a Lenformasyon. Sa latelye i enn parmi plizyer sesyon ki Komisyon Drwa Imen pou organize anba tenm promouvwar drwa imen dan Sesel, dan kad en proze ki ti lanse lannen pase. Nou'n fer li avek medya akoz medya i annan en gran rol pour zwe dan pas lenformasyon e i enportan pour zot konpran labaz nou Konstitisyon e nou sistenm gouvernans e ki zot rol dan deteksyon e promouvwar drwa imen dan Sesel. I pe ganny finanse par Linyon Eropeen, ki son reprezantan, anbasader Franse Dominique Mas, ti osi prezan. Les droits de l'homme, la défense des droits de l'homme sont une des priorités de l'action européenne dans le monde et notamment aux Seychelles. Les Seychelles qui ont l'avantage de bénéficier d'une constitution solide, d'un certain nombre de droits qui sont garantis. Donc c'est toujours intéressant de regarder de quelle façon on peut toujours approfondir les libertés et les droits des Seychellois et des Seychelloises. Ombudsman i apresye loportinite pour enform partisipan lo rol konstitisyonnel son lofis, en loportinite manke pour serten zournalis ki pa'n prezan. Sa ki mon'n vreman apresye, se montre lenportans mon biro, biro Ombudsman. Sa i en pos ki santral dan sa set-up nasyonal ki nou'n kree, dan sa repiblik ki nou'n kree anba sa Konstitisyon. Mon dezapwente ki napa ase zournalis ki'n partisipe, parski sa sesyon i vreman pe viz zournalis, i en diskisyon avek zournalis lo human rights. I regretab ki napa ase, zot pa'n vin ase nonbre pour partisipe. E se sirtou ki zot mank en loportinite pour zot kapab mye konpran deza Konstitisyon, drwa, dan konteks toulezour. Sa sesyon ozordi i dezyenm dan en seri latelye ki Komisyon Drwa Imen pe organize pour anrisi zournalis lo size drwa imen. Plan lamenazman teritwar marin Sesel in ariv dan bann dernyen staz avan son enplimantasyon. Minister Lanvironnman ansanm avek lezot partner in zwenn dan en latelye bomaten kot lotel Eden Bleu pour koz lo progre sa plan e osi bann prosen letap. Lanmer Sesel i kouver en lespas anviron 1.35 milyon met kare, ki plis ki de fwa grander Lafrans. I deza annan plizyer landrwa ki ganny proteze anba lalwa, sirtou pour konservasyon bann lespes lamarin. Aktyelman, Sesel i protez 30% son teritwar marin anba diferan lalwa, en prose ki'n konmanse depi 2014. Sa avek bi protez lanmer e bann resours ki trouve ladan. En lakonplisman ki form par Marine Spatial Plan ouswa plan lamenazman teritwar lamarin pei. Se sa plan ki donn bann detay lo ki mannyer lanmer Sesel i merit ganny zere. Zisteman, sa plan en topik en latelye kot Eden Bleu, organize par Minister responsab pour lanvironnman ek son bann partner. Sekreter prensipal pour lanvironnman, Dennis Matatiken, i dir ki bi sa plan se pour pli byen etabli bann lespas ek bann aktivite maritim ki ganny permet. BMSP, son prosedir depi letan in konmanse 2014, se enn, se pour nou, premyerman, nou annan losean. Ki mannyer, ki nou sipoze fer e kote nou sipoze fer. E that's the whole purpose of the plan. Parey zot in war pour dir i annan diferan zone, i annan zone 1 kote en pti pe plis lo kote laspe konservasyon, sirtou lo proteksyon biodiversite. Zone 2 i annan pour fer avek proteksyon, me osi i annan pour fer avek sustainable use. E apre i annan zone 3 ki reprezant apepre 70% nou losean ki ganny fer plizoumwen pour ki mannyer nou pou servi li. So, an prensip, nesesite sa, se nou annan sa plan, nou annan losean, vin avek en plan, e apre ki mannyer nou pou enplimant sa plan. So, the purpose kot nou ete la, nou dan sa junction, kot nou'n fini konmanse, nou'n fer tou bann prosedir an term pour nou met sa plan an, basically come up with sa plan. E la sa plan nou pe preske finaliz li, e the next process will be ki mannyer nou pou enplimant sa plan. Ansarz sa proze Marine Spatial Plan, Elena Sims, i dir ki pou annan striktir an plas pour fer ki sa proze i ganny revize tou le 5 an si neseser. Sa target 2025 i basically akoz orizinalman nou target pour fini sa plan ti 2020, me apre avek bann challenge lo kote pandemi, nou pa'n kapab fer nou bann stakeholder consultations. So sa 2025 ti ki tou le 5 an ti annan en nide pour nou reviz sa plan so that ki by 2025 nou le war en plan ki dan lenplimantasyon, ki sa bann nouvo landrwa proteze la, zot pe actually ganny enplimante e ki nou kapab mezire si vre sa bann target ki nou'n mete i pe marse ou non, oubyen nou bezwen revize. Manmzel Sims i azoute ki pou annan ankor konsiltasyon avek tou kous kominote avan ki sa plan i vin an aksyon. Bann travayer prizon pe ganny plis konesans lo bann teknik ki pou ed zot pli byen defann zot lekor. Sa i atraver sesyon self-defense, kot zot pe aprann bann teknik dan Krav Maga. E premye group ti swiv zot sesyon bomaten dan laplenn Au Cap. Non, sa lipye la, sa lipye la bezwen gran rol la. Baskil li, ale. Tir li, ale. Lenstrikter Bruno Laurette i montre sa group travayer prizon ki mannyer pour sorti dan sa pozisyon si en zour zot trouv zot dan sa sitiasyon kot zot pe ganny atake. Sa i enn bann teknik defann lekor dan Krav Maga, lar marsyal ki ti ganny devlope an Izrael, en konbinezon laboks, judo, karate, wrestling. Sa group travayer ki konpri de fanm e sis zonm ti swiv sa sesyon ki Lakademi Formasyon Seraf Africa ti pe fasilite. Antan ki bann ofisye de la Correctional Unit, nou pena drwa bat dimoun, nou pena drwa apply force. Ki vedir lafors, li bezwen an konplemantarite avek se ki inmate sa pe anvoye. Donk, se ki nou pe fer, nou pe travay dapre Mandela Rules and Human Rights pour ki nou kapab metriz bann deteni san ki bezwen agres zot ou san ki bezwen fer zot dimal. Bann inmates toulezour, bann teknik inove, zot osi zot reflesi koman kapab konbat sa sistenm la. Donk, i enportan osi ki bann correctional officers, zot osi zot up to date avek bann nouvo teknik. Ou leksperyans ou ki fer ou kapab montre zot sa? Mon'n bouz en pe de par lemonn. Mon'n travay pour Huawei, mon'n fer formasyon Cuba, mon'n fer formasyon avek bann militer tanzanyen Arusha, mon'n fer formasyon lo Macao. Donk, mon osi en tirer, mon fer eskort maritim dan bann delo Somali. Mon firearm instructor de la National Rifle Association of America, mon en certified bodyguard, donk mon annan plis de 20 an d'eksperyans dan le domenn ki mon pe rod transmete. Parski ou konnen, si nou annan en savwar, nou pa transmet li, li pa vo lapenn ki nou gard li pour nou. Parski, konman mon dir, ou annan keksoz ki evolye. Mwan osi avek bann kanmarad o nivo correctional, kan mon pe montre zot keksoz, mon pe aprann osi de zot. Sa i premye group travayer prizon pour sa lannen ki swiv sa sesyon self defense. Pou annan lezot group ki pou swiv sa menm sesyon ki pou ale ziska le 3 Me. An tou, i annan en ventenn travayer ki ekspekte swiv sa sesyon. Lenspekter Wilfredo Radegon i dir ki i enportan ki bann travayer i annan sa konnesans an vi natir zot travay. Eski i annan okenn moman dan lepase ki bann zofisye in vwar zot, zot bezwen defann zot lekor? Wi, i annan plizyer fwa ki zofisye in ganny assault, ki'n war zot, zot bezwen defann zot lekor, me selman ek sa training ki la, zot ava dan en pli bon pozisyon pour zot kapab defann zot lekor, ki parey avan kanmenm zot ti'n defann zot lekor, me selman zot ti'n tant pour harm en inmate, me la dan sa, ek sa training pour ed zot pour zot pa harm sa inmate. Me i annan en lot training ki pou swiv, e sa training i pou baze lo first aid. Alafen sa sesyon, bann travayer pou ganny prezante zot sertifika. Lapolis i dir ki pandan wikenn Pak, zot in rikord plizyer ka vol lo lans e lensidan kot drayver e pasaze pe servi lalkol dan transpor. Lapolis in osi koz lo lensidan ki'n arive lo stasyon petrol Perseverance, parmi lezot. Pandan sa peryod wikenn, nou'n resevwar bokou vol kont bann etranze ki pe arive lo bann lans, sirtou dan rezyon Anse Royale, Baie Lazare, Anse Lamousse, Lentandans. E nou pli gro konsern ki pe reste, se bann motoris ek bann pasaze pe kontinyelman bwar dan transpor. E swivan bann roadblock nou'n kapab war i annan en gran group dimoun ki pe kontinyelman ganny vwar pe bwar dan transpor. E letan ou koz vol, nou'n osi konpran pour dir ti annan en vol kot Shell Perseverance. Vreman en pti pe kwa ki'n arive laba? OK, swivan lanket ki an progre, lapolis in kapab aret en dimoun e sa dimoun in ganny pas atraver bann prosedir legal e sa dimoun pe rimann pour le moman, antretan ki lapolis i kontinyen avek son lanket dan sa ka. E osi sitiasyon kot bann Sri Lankais ti pe fer strike. Anfet, kwa ki'n vreman arive? Swivan lanket ki lapolis pe fer, i annan serten fine ki'n ganny donnen e lapolis pe kontinyen avek son lanket pour larestan dimoun kapab ganny deal avek. Vol sirtou, vreman kwa ki lapolis pou fer pour petet anpes en pe sa bann sitiasyon, sirtou avek etranze la? Lapolis nou pe entansifye nou patrol, me selman nou le lans en lapel kler avek bann letablisman touristik e bann etranze zot menm, pour ki letan zot al lo lans pour pa kit zot bann keksoz unattended, akoz pa kree loportinite pour dimoun kapab vole. Me lo kote lapolis nou pou entansifye nou patrol dan sa bann landrwa kot i annan bann vol pe arive. Apre ki lapolis ti'n ganny demann lapel pour asiste lo en scene, e ler ki zofisye lapolis ti'n ariv lo scene, sa dimoun ti bezwen ganny arete, in anpes zofisye lapolis fer son louvraz, kot in reziste larestasyon, e kot in servi en marto pour anpes son larestasyon, e swivan sa, de nou zofisye in ganny dimal. E sa dimoun in kapab ganny arete, e i lo rimann an se moman. E an relasyon avek sa lensidan kas batiman e vole ki lapolis fek koz lo la, ki ti arive kot stasyon Ile du Port pandan wikenn, lapolis in raporte ki ankor trwa zonm in ganny arete yer pandan lazournen. Sa trwa sispe ki sorti Mont Buxton, La Gogue e Vilaz Quincy in pas ankour ozordi e zot in ganny rimann. Zot pou repas ankour le 3 Me ansanm avek sa premye sispe ki ti'n ganny rimann yer. Nou lekip in film sa loto lo lans Anse Lamouche bomaten. Sa loto in ariv la swivan en aksidan pandan lannwit. Lapolis i dir ki drayver in raport sa aksidan bomaten. I dir i ti sorti direksyon Baie Lazare pour al Anse Boileau, ler lalimyer lot transpor ti kas son lizye e in perdi kontrol son veikil. I pa'n ganny gran dimal. Sa loto ti'n tonm plizyer met par anba semen dan en kontour e in sibir serten domaz. Detanzaot, i annan loto ki al rann lapel lo sa morso lans kot i osi annan en bon pe ros. Dan son rankont sa semenn, Konsey Minis in diskit plizyer propozisyon ki PUC in met devan gouvernman konsernan prodiksyon kouran elektrisite pour Praslin ek La Digue. Sa se akoz demann pour kouran lo sa de zil pe kontinyen ogmante. Parmi bann propozisyon, i annan plizyer nide inovativ pour prodwi elektrisite pour sa de zil, e sa i enkli lenerzi soler, osi byen ki elektrisite apartir sistenm biomas. Konsey Minis in demande ki plis analiz i fer avan ki i pran en desizyon final. Komite dan Lasanble Nasyonal ki verifye si gouvernman pe delivre lo son bann promes, COGA, pe fer son premye sesyon piblik demen, Zedi e Vandredi. Demen, sa komite pou ganny en mizazour lo progre serten proze Minister Later ek Lakaz, e Vandredi pou vwar bann proze Minister Lasante. Sa de sesyon pou ganny transmet an direk lo SBC 2 apartir 9h30 bomaten. Lakantite ka COVID-19 dan pei an se moman i 654, sa i 580 ka aktiv lo Mahé, 46 ka lo Praslin e 28 lo La Digue. Minister Lasante in osi rikord en ka lanmor lye ek COVID-19 semenn pase, ki fer ki lakantite lanmor an se moman in ariv 165. Sa minister i fer rapel ki sa maladi i annan pli gran risk propaze dan bann rasanbleman, sirtou kot bann mezir prevansyon pa pe ganny obzerve. Antretan, Minister Lasante pe ankouraz dimoun pour pran zot vaksen, ki en fason pour konbat COVID-19. Nou ariv alafen sa bilten. Mersi pour swiv bilten e bonn kontinyasyon pour swiv lezot progranm la aswar lo SBC. Bonswar.